Inu Yahweh, hey, Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, hey, Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, Oyamba, Diwotsiliza. Dinu Yahweh, Oyamba, Diwotsiliza. You are Yahweh, you are Yahweh, hey, you are Yahweh, you are Yahweh, oh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. Ndikulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu. Believer, lero pa 18 September 2023, sabutopiki kubalalika. Believer, tinasowa na masiku yawa kona lamunda. Tikamasoweka pano timakhala tili kona iyo. Believer, kuli ntchito kona limene lija. Tinali mboma lomwe lino la Nsanje West, malire ni Mozambiki, kumenekonso Mulungu adzilemekeza kwambiri. Masiku atatu onsewa fire moto nayaka kuti bu. Mulungu athu mwana Mulungu tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala saidi ya ana ake. Ndipo mu wiki inoyo Mulungu atitumizanso kumwanza neno. Muli bwanji mwanza neno? Kumeneko kuyambira Friday wiki ino mpaka na Sunday. Moto kuti bu, maintasasa musarope pa maondo. Pitirizani kuima nafe. Yawe akadzilemekezenso kona iyo kuneno. Wiki atha tinasiyana pano. Timanena kuti Tate ali ndi udindo. Gawo imene Tate ali nayo kwa mwana. Nefe tinaona Tate akulangiza. Akumuuza Yakobo. Dzoneka kuti pali nkhondo pakati pano. And mayi ake Labekanso nakhudzika kwambiri. Chifukwa choti Esau adatsimikiza mtima kuti adzitonthoza ekha. Ne akuntumiza Yakobo kuti upite kwa Labani. Ndipo achitanenetsa Aisaki kuti sindikufuna kuti ukwatire akazi akuno pita kwa Labani. Kumeneko Mulungu akakupasa mkazi. Usayerekeze kukwatira Akanani, ana akunowa Ahetiwa, Mayebusiwa, iyayi. Tate akulangiza endi mwanayo adatenga step yomvera. Jana zambiri sidzimamva. Jana zambiri ni nkhutukumve. Jana zambiri nzamakani. Jana zambiri nzonyozera. Koma kuti dali sefe Yakobo adakhala pansi kumvetsera dada kunenanji, mayi akunenanji. Adalangisidwa bwinobwino nyamarayi adanyamuka. Adapita, adachita zimene dadi wake adalangiza. Nesabata atati manena kuti tili ndi udindo arare. Kaya mwana kuoneka wamkulu bwanji, kaya mwana kuoneka moopsa bwanji, kaya mwana samva, kaya mapanga chani koma alangizidwe. Kuti mwanayo adzakhala thandizo mawa. Achenjezedwe komanso adalitsidwe. Ife tinaona dadi akudalitsa. Tinaona dadi kukhazikitsa ndalitso. Kuti zimene Yehova adalongeza pa iwe zichitike. Ende akundalitsanso kwambiri asananyamuke kuti pita. Amanyamuka Yakobo atadalitsidwa.
Endirata nachita kukanikitsana kuti no, sindikufuna ndimve mwana wanga akukwatira kuno. Hallelujah. Ndedzulo tinatsindika, I mean sabata yatha tinatsindika pamenepa kunena kuti tidzimvera akamalangiza tate, tidzimvera. Kudziko kuno ambiri akuonda nayo banja, adanyozera zimene atate wawo adanena, adanyozera. And ambiri tinayona nkhani sabata yatha amamutenga mkazi kuti agomese ena. Namagetsi tinatsirizisa ndi dzimaina dza mifunda. Namagetsi namafuwa tidaona zimene zife. Na sukulu na mbuli tidadzona sabata yatha. Pali mifunda mwana Mulungu zimene zibambo ena amatengeka nazo. Koma funso timanena kuti mwantenga na chumayo, amagalimoto, mwantenga na sukuluyo, walangwe jabwinoyo, mwantenga na kudayo, mwantenga na mbuliyo. Funso nkumari ndi muyuda. Believe kuphunzira kaya chuma, kaya ngwakuda, kaya ngoyera, kaya ngorani, koma funso nkumari ndi believer. Zijadzodya andidzankonza, ndidzankonza, ndidzansalira kudya kuno, amene ndidzamtengera Estere, adzasinta believer zimene zambiri agwira nadzo fuwa la moto. Pano akulira sakusintha chabwera chibandubandu. Akamalangiza atate, akamati ana wakananiwa ayi udzimvera. Akamati amuna wakananiwa ayi mudzimvera. Akamati kuno ayi pitani kwa Labani miningi ndekuti mudzigwarira anthu opemphera. Kwatiranani ndi mamuna opemphera, mukwatirane ndi mkazi opemphera, mudzamvana chichewa. Mukamapemphera sadzadabwa, koma mukarenga Mkanani adzadabwa tsiku lina mukupemphera 1 hour zidzanzunza kwambiri. And zotsatira zake mudzamba kugwadwana, kusemphana kwa zinthu. Kusemphana kwa zinthu. Ambuye atithandize kwambiri. Mulungu atithandize kwambiri. Tidzimvera kholo ikamalangiza. Tidzimvera. Maganiwa ndalezi mwano sizitithandiza olo. Yakobo adamvetsera, adanyamuka napita kwa Labani. Believer adamvera mwanayi. Mwana udalitsidwa kuchokera m'mimba adamvera. Hallelujah. Lero mundilole tikambirane pamutu onena kuti kubalalika. Believer, Mulungu akakuchokera Mulungu, umabalalika, umabayizika. Tikuwerenga Genesis chapter number 28, verse number 6. Mawu otsogolera. Yakobo apita ku Padan zinalo inu chabwino. Verse number 6. Ndipo anaona Esau kuti Isaki adandalitsa Yakobo, nantumiza ku Padan kuti arenge mkazi wakumeneko. Esau adaona zimenezi. Kubalalika. Tamverani verse 6. Verse number 7. Ndiponso kuti pamene adandalitsa iye, adamuwuza iye kuti usarenge mkazi wa ana akazi akanani. Ndiponso kuti Yakobo adamvera atate wake ndi amake, nanka ku Padan. Ndipo Esau adaona kuti ana akazi akanani sanakondweretsa Isaki atate wake.
verse 9. Ndipo ananka kwa Ishmaeli naonjezera abale, naonjezera kwa akazi amene adali nawo, narenga Mahalati mwana wa mkazi wa Ishmaeli mwana wa Abraham mulongo wace wa Nebayoti akhale mkazi wake. Kubalalika. Mwana Mulungu, Esau wabalalika. Esau zinthu zansokonekera. Tikamanena kuti kubalalika ndekuti zimene munthu akuchita nzosalongosoka. Mukadzamva zoti madalaja abalalika ndekuti zimene akuchita madalawo zilibe dongosolo, zimene akuchita nzosayenera. Mukadzangomva kuti mayi ajabalalika ndekuti sakuchita onga munthu, machitidwewo afikapo bayizika, zochitikazo zafikapo adodomesa anthu, endi zimene kuchitazo ena sakudzimvesesa. Pamakhala mafunso amene anthu amadzifunsa, nchifukwa ninji akuchita zimenezi, nchifukwa ninji akukhala chonchi, nchifukwa ninji akunena morere. Endi mafunso aka amabwera amakhala kuti ochitayo abalalika, asokonekera, alibe sodongosolo, sakudziwa chabwino kapena choyipa kuti achite. Baibulo ikunena kuti Esau adaona ndi maso ake kuti Isaki adamdalitsa Yakobo. Esau adaona ndi maso ake kuti Isaki adamkonda Yakobo. Esau adaona ndi maso biliva nzosachita kuchita kuuzidwa akuti yekha adachita kuona. Verse 6 yanena choncho, adaona ekha ndi maso ake, ekha adaona Esau kuti Isaki adamdalitsa Yakobo namtumiza ku dziko la apongozi ake. Adaona ndi maso ake, adaona ndi maso ake akumulangiza kuti asarenga akazi akanani. Kuona komanso kumva. Tabwera Yakobo chankubwera ati maso a Esau adaona zimenezi. Adaona kuti mwana ingodalisidwa. Adaona kuti mwana alangizidwa kuti asarenga akazi akanani. Zimenezi Esau adaona. Adaona ndithu kuti Yakobo akumvera, Yakobo akuchita zimene mayi ake ndi bambo ake amuuza. Zimenezi Esau adaona. Bilifa nimafuna ndilise kwerere. Aona Esau. Ndaliso wako Esau waona. Ndaliso wako Esau wapenya. Zoda dada kukukonda Esau waona. Zoda dada kulangiza Esau waona. Zoda dada mtima wako lipaiwe Esau waona. Zimene zidzampangisa kuti iye abalalike. Kuleku zimene zamuononga kuti afikipo kubalalika mzimenezi. Esau abalalika abayizika. Esau dongosolo alibe. Esau zimene kuchita bilifa zosalongosoka. Esau zimene kuchita bilifa zopanda dongosolo. Esau zimene kuchita bilifa zonyansa. Auchita zinthu zonyansa zombwambwanira nako. Zachitika chifukwa cha abalalika. Abalalika. Baibulo ikunena kuti adaona ndi kudziwa kuti atate wake Isaki sakukonda atsikana chikanani.
Esau adadziwa, Esau adaona kuti dadi amuuza Yakobo kuti asabwatire akazi achikanani. Adaona komanso adamva, endi zimenezo zidambalalisa. Mukudziwa chimene akuchita Esau tsopano? Nayenso kuti no, sinditenga Kananiwa, koma ndipita ndikasakasake mkazi koma mwana wa Ishmaeli. Mamona balalika. And Bible kunena kuti adapita akadzonjezera akazi. Ndiye kuti adali nawo kale azimayi, adapita akaonjezera azimayi. Adapita akadzonjezeresa. Malo mokhala ni mkazi mmodzi kurere kwa Balalika abayizika zimene kuchita sakuzidziwa, akupita kwa Ishmaeli katenganso mwana wa Ishmaeli kukhalanso mkazi wace kuonjezera pa akazi amene anawo kale. Wabayizika Esau, abalalika Esau, asokonekera Esau. Biliva Mulungu akanena kuregu nkulu uyuyu Mulungu anchokera. Mulungu akakuchokera biliva mabalalika, akakuchokera Mulungu biliva ukapolo cha wayamba ukapolo. Maso ake sakudziwanso ndikwatire kuti wayamba ukapolo. Apita kasiphatikiza kwa mkazi wa mwana wa Ishmaeli. Wayamba ukapolo. Zimene kuchita sakuzimvesaso. Wayamba ukapolo. Idzidzi zochokera mimba kumbwambwana ukuku kudachokera mimba kutadzangokhala ombwambwana ongokhala rondoviro. Kuli anthu kudziko kuno mwana Mulungu ongokhala rondoviro. Ombwambwa zochitika zawo zobalalika nthawi zonse zobalalika. Modi sungazimvese kuti akuchitiranji zimenezi. Peno khoza kudabwa nkudzifunsafunso, waya kupanga zimenezi. Munthu wankulu ngati amene, munthu waulemu wace ngati amene, bwanji akuchita zimenezi. Biliva nkubalalika. Endi kubalalika kwakukulu kumapezeka pa moyo yawe akakuchokera. Kuregu Esau Mulungu adanchokera. Mulungu anchokera. Aliyekha malingalidwe yake sakuganizanso onga kale. Endi maganizo amene akuyenda mmoyo mwace akuoneka ngati achibantu achinyamanyama. Wadzafika dere achoka Mulungu abalalika mwana abalalika mwanayi. Uyo afika pona kuti dzaoneka kuti adadi azimayi achikanani wasakwafuna ndikupita kwa Ishmaeli nanenso ndikatenge kumeneko chifukwa adadi akuoneka ngati akazi akunowa sakwakonda. Nanenso ndifuna ndiasangalase adadi ndisatenge akazi achikanani koma ndikatenge mwana wa Ishmaeli. Dziwenda pamenepo dziwenda. Ndiye malemba nayo kuti adapita akaonjezera. Adapita akaonjezera. Eti tikumafika kumaonjezera akazi kuteko wina wace swabalalika akuganiza kuti kuonjezera akazi ndi yankho. Wina wace abalalika modi sidzikuyenda akuganiza kuti kuchulukisa azimayi ndi yankho. Wina wace abayizika abalalika dongosolo alibe akumbwambwana akuganiza kuti mitala muli yankho. Muli bwanji nonse amene muli ndi akazi ambiri? Nchifukwa ninji mudaphatikiza akazi choncho? Wina wace akusowa mkazi iniyo mudatenga akazi awiri nokha. Wina wace pano alibe. Inu mudatenga. Mudatenga onse awiriwo I love you. Love wace mtundu wanji waukunduku. Kubalalika atu kumeneko. Aliyense amene ngakhale ndi mkazi oposa mmodzi ndiye kuti abayizika abalalika. Ndi kubalalika kumeneko. Esau wabalalika
akuganiza kuti akhoza kwasangalatsa dadi wake pokatenga mwana wa Ismaeli. Esau abalalika akuganiza kuti angapeze mtendere ataonjezera zimayi. Esau wabalalika akuganiza kuti dzinga longosoke nayenso atatuluka katenga mkazi wapatali kuganiza kuti kumeneko akhoza bwezeretsa mdalitso. Wabalalika chifukwa adamva kuti Isaki wandalitsa mng'ono wace. Adamva kuti Isaki sakonda atsikana chikanani. Adamva endi zimenezi zidambalalitsa. Wabalalika ndi malemba achitatsindika. Munthu uyuyu akuonjezera verse number 9. Bible inena kuti ndipo ananka kwa Ismaeli naonjezera kwa akazi amene anali nawo. Natenga Mahalati mwana wa mkazi wa Ismaeli mwana wa Abrahamu mulongo wace wa Nebayoti akhale mkazi wace. Mamona chabalalika ndikaibweza nkhani mbuyo chapter number 25 paja mimba mujadanena kuti adzambwambwanira nako pang'ono, adzangokhala opambanidwa mphamvu. Anatero kuti Mulungu kuti Labeka m'mimba mwako muli mitundu iwiri, endi mtundu wina udzapusidwa mphamvu ndi unzace, endi wamkuluyo adzakhala kapolo wa wang'ono ali mimba. Kubalalika uku nkochekera mimba kuti kudongoso sipezeka uyu. Zimene angachite muzobalalika zosamveseseka izi. Mana Mulungu tikuyenda limodzi. Ndili nakwene kutsimikizika mtima ndikulankhula ndi wina wace wafika peno umandandaula kuti mzimu wa Esau ulinso mzipembedzomu. Mzimu ochita zinthu zobalalika kuganiza kuti ndipeza mtendere ndikapanga izizi. Mzimu wotsanzirawu woti nanenso ndisiya koma ndikatenga kwa Ismaeli. Zimene zikuchitika kwa mpiri pa dziko langa. Dera ndi asimayi ambiri woimba kwaya koma obalalika. Akamayimba kwaya pati mautabwino tinthete matabwino koma kwayayo ikathango balalika waye amagonana ndi ambiri. Endi kugonana ndi ambiri uli believe kubalalikako. Mundimvaka ambiri ngobalalika amachita zina kuchalichi akawiruka soma panga zina kumene konde kubalalika. Endi kubalalika kumapezeka Mulungu akakuchokera. Umachita zinthu zopanda dongosolo Mulungu akakuchokera. Umachita zinthu zombwambwana Mulungu akakuchokera. Anthu amafika pakudandaula Mulungu akakuchokera. Ambiri akudandaulidwa. Chinzimu cha Esau chalowa mukatenga mwana wa Ismaeli amene zona mukaonjezeranso mwana wa Ismaeli mukadzipalamuliránso nkhondo izi. Mufuna musakaniza azimayi mitundu ingati. Ati ndidatenga woyamba mbwachilomwe ndifuna ndikatenge wachisanu asakanikirane. Kodi sagwebana? Mwana wa Ismaeli mukantenga mukusakaniza ndi ana akanani. Mufuna musakaniza ni mwana wa Ismaeli. Banja ndifuna ndikatenge mtumbuka ndinsakanize ndi mchewa ndionjezere kuti ndipeze mtendere. Sikubalalika kumeneku. Kodi dzidzayendana limodzi mtumbuka ndi mchewa? Kodi muli yankho kuonjezera azimayi? Kodi pali mtenderedi ukakwatira mkazi wina? Kodi zimenezi sikubalalika uku? Ambiri ngopembedza koma ngobalalika pamaso pa Mulungu.
enawa believe simungazindikire koma yawe amadziwa kuti ngakhale amalalikira koma ngobalalika. Mulungu amadziwa ndithu ngakhale ndi intercessor koma ngobalalika. Yawe amadziwa ndithu ndi maimvano ndi wachigwirizano ndi wadolika uyu koma ngobalalika, meaning akumachita zinthu zosokonekera, akumachita zinthu zopanda dongosolo. Kubalalika ari ndaona ndipo ndazindikira, ndachita kuzindikira kuti adadi akazachikana nesakugwirizana nawo nanenso ndikutuluka. Ndikutuluka amene sinditenga mkanani koma ndikutuluka nanenso ndikatenga wakunja anthu adzamvesanso ndidzagomesa. Ndifuna kuti madala ndi asangalase. Wasangalase katenga mwana wa Ismaeli ukamanene kuti ufuna mkondwerese Mulungu ni mwana wa Ismaeli. Subalalika kumene kodi kumene kusukubalalika ndimati ndinene ndinu mapirifu mukamanene kuti mkondwerese dadi wanu ndi ukatenga mwana wa sing'anga. Sinu Khristu mukuwatonda chipembedzo icho sikubalalika kumeneko. Haleluya. Kodi simungadikirire mamuna wanu simungadikire wanu kubalalika anthu amalankhula zosanira kulankhula. Zimayi unadanena kuti kumfunsa bwanji mukusokoneza mamuna wa mwini atatengedwa pamitala ndati abusa wanga ndidzampeza kuti wanga ndidzampeza kuti ine ndakhala ndikupemphera ndapita mwa sing'anga wanga ndidzampeza kuti. Tamverani kubalalika kwa zimayi. Muganiza kuti mupeza mtendere chifukwa kuti mwabwatidwa pamitala? Muganiza kuti mupuma pamenepo? Muganiza kuti mamuna mumunjoya kuti kumulumana kopya mulodzana kopya mudwazana kopya chifukwa zochitika zonzobalalika? Ndimafuna ndilimbikitse nonse amene mufuna mabanja. Tamverani wanu alipo ndipo ndikubalalika ndikubayizika ndikusokonekera kwa maganizo kunena kuti wangayo ndidzampeza kuti. Ambiri akulira pano, ambiri misozi lipatsaya adaona ngati afika asadafike. Opembedza ambiri abayizika, opembedza ambiri akukulukutika, opembedza ambiri ndikunena pano akulukutika adakaonjezera mwana wa Ismaeli. Ambuye akuthandizeni. Adadi nyamuka pita kwa Labani. Pita kwa Labani. Maganiza kuti mwina nayo sakadangopita kwa Labani komweko. Koma kuti dzaoneka kuti dadi sakwakonda akasi akunowa koma chimene ndingachite nanenso basi ndingopita kwa Ismaeli. Kodi Ismaeli mwanziwa mwana wa Abrahamu wawantchito uja wa ku Igupto amene Mulungu adanena kuti nchose nthamangise pano sangakhale pamodzi ndi Isaki. Ndikumene kukupita Esau, ndikumene apita akatenga mwana wake kuti amkwatire khale mkazi wake, ndipo adanena kuti apita akadzonjezera kumeneko. Pali nzeru apa. Sikubalalika kumeneko kusokonekerawo wabayizika ruyi endi kumbwambwana kumeneku kubalalika kumeneku kochokera mmimba kuti mwanayo adzakhala obalalika, manenedwe obalalika, machitidwe obalalika, makhalidwe obalalika, mapembedzedwe obalalika, zochitika zosokonekera from mmimba. Angati ndikunena nawonso abalalika. Adali mayi opemphera koma pano abalalika. Ankadziwika ngati intercessor koma pano abalalika. Adali mtumiki wamphamvu kwambiri koma pano abalalika. Adali mkulu wa mpingo believer koma pano abalalika. Ankathandiza kwambiri ntchito za ku church koma pano abalalika. And zimachitika Mulungu akakuchokera. Achokeredwa ndi Mulungu Esau. Ali yekha Esau. Akuganiza yekha Esau. Akuchita za mutu Esau, akuchita zobalalika Esau. Ambiri kudziko langa ngobayizika, ngobalalika, aganiza kuti angapeza mtendere, atawonjezera mwana wa Ismaeli. Tisane pamene palero bwa
ndimafuna ndilimbikitse mukangoona kuti mwana wanu abalalika mpempherereni. Ndi angati ndikulankhula nawo kundivomereza abusa inenso ndabalalika. Ukamaganiza zinthu zachikunja ndikuyamba kupanga nawo zachikunjazo kuti ukhoza kubweretsa mtendere pa moyo wako ndiyakubalalikako. Arare mdzina la Yesu mwana wanu uyu abalalika. Uyu abalalika Jehova. Mthandizeni aganize monga Yakobo. Mthandizeni achite motsogozedwa nanu kuti Jehova mulemekezedwe pa iye. Chinzimu chonse chobalalika out mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.